Este tipo es un genio. Creó un elevador de presión de agua casero, usando solo una botella de refresco. Todo empezó cuando notó que el agua del grifo salía lentísima al lavar su auto. El flujo era tan débil que parecía de un octogenario, así que decidió modificar el sistema. Primero, cortó el codo viejo de la tubería. Luego, instaló un codo nuevo de alta calidad. Tras conectar el codo, aseguró una unión en T en la parte superior. Esta unión en T es un paso clave para aumentar la presión del agua. Con la modificación de la tubería lista, instaló un grifo. Acopló una válvula de conexión recta a la unión en T. Luego tomó una botella de plástico de refresco. Le quitó la tapa a la botella y le hizo un agujero más grande. Luego, tomó un trozo de tubo y lo calentó con una pistola de calor. Introdujo el tubo caliente en la boca de la botella. Cortó el exceso de tubo. Después, instaló otro codo. También aseguró una válvula de conexión en su lugar. Finalmente, fijó la botella y la conectó al sistema con una manguera flexible. Al sacar un poco de aire y abrir la válvula, el agua entra en la botella para almacenarse. Al usarlo, la botella presurizada aumenta drásticamente el flujo de agua. En una